Mejuah-juah gundari kita jumpa i bas pekan kebaktin doanta wari si peteluken. Sope si e, mari lebe si pesikap ukurta, ertoto kita. O Bapa, i bas kerina si terjadi i bas kegeluhen kami, tetap ipuji kami Kam. Subuk gia bas paksa enda, malem ate, ntah gia gulut ukur kami, sehat sakit gia daging kula kami, tetap ipuji kami Kam, sebab tek kami, Kam Dibata si ngaturken kerina kegeluhen kami alu sikap. Janah tek kami, Tuhan, i bas kerina pengaturkenNdu kegeluhen kami enda, e me si mehulina. E maka i bas berngi enda pe ipuji kami Kam, ikataken kami bujur, enggo iaturkenNdu kegeluhen kami sada wari enda alu sikap. Bage pe Tuhan, kerina perpulungenNdu keluarga si ngikuti kebaktin pekan doa berngi si peteluken enda, Tuhan si masu-masu gelah kerina banci erdalan alu mehuli, janah banci ikuti kami tambah-tambah pengertin kami kerna sura-sura Tuhan. I bas gelar Yesus kami ertoto ras ikataken kami bujur. Amin. Teks si jadi renungenta i bas kebaktin pekan doa berngi si peteluken enda ibuat i bas Epesus 1 ayat 15 seh ayatna si 23. Bagenda nina katana, Pertoton Paulus. Erkiteken si e, kenca kubegi maka kam enggo erkiniteken man Tuhan Jesus dingen keleng atendu man kerina anak-anak Dibata, la aku erngadi-ngadi ngataken bujur man Dibata kerna kam. La aku lupa notoken kam. Kupindoken man Dibata Tuhanta Jesus Kristus, Bapa si ermulia, gelah iberekenNa man bandu kesah kepentaren dingen ipetangkasNa diriNa man bandu gelah itandaindu Ia. Kupindoken man Dibata gelah italangina pusuh peratenndu gelah terang pengangkanndu. Alu bage banci ietehndu kai si banci iarapken i bas Dibata si ndilo kam. Bage pe gelah ietehndu maka seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakNa, ras gelah ietehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasaNa si mbelin, si pakekenNa asum Ia mpekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulNa Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la idah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah. Janah pangkatNa ganjangen asangken kerina pangkat si terbelas, subuk i bas paksa enda bage pe i bas paksa si reh pagin. Dibata namaken kerina si nasa lit ku teruh tapak-tapak nahe Kristus, janah ibereken Dibata man perpulungen jadi kepala i bas kai-kai pe. Perpulungen e me kula Kristus, janah kula e me si engkuhi Ia, janah Kristus me si engkuhi kerina si nasa lit subuk i japa pe. Mejuah-juah man banta kerina, si jadi temanta i bas kebaktin pekan doa berngi si peteluken enda nina, ertoto guna perpulungen. Ogenta enda ndai e mekapken surat Epesus si ibereken Paulus man perpulungen si Epesus, tupung Paulus enda sangana i bas penjara. Tapi erkiteken begina berita maka perpulungen i Epesus tek man Tuhan, iberekenna surat. Adi sinen kari i bas pembuka surat Paulus enda, luar biasa kal Paulus enda. I ja, iturikenna lebe i bas ayat 1, pasal 1 seh pasal 14, iturikenna kerna ise kin Dibata e, iturikenna kerna kuasaNa, iturikenna kerna rencanana, iturikenna kerna kai kin rencana Dibata nandangi doni enda. E mekapken gelah mpersadaken kerina si nasa lit, janah jadi i Surga bage pe si i doni, gelah Kristus jadi kepalana. Iturikenna lebe, si nasa lit rehna i bas Dibata nari, bahwa kita pe si tek man baNa e, si enggo ipilihNa jadi sikerajangenNa. DiloNa guna jadi sikerajangenNa, bagemlah kira-kira. E maka nina ka Paulus enda tole pe i bas ayatna si pe-11-ken. Iturikenna i jenda makana, Ia ersura-sura gelah kita dat bagin i bas kai si enggo jadi sikerajangen Kristus, janah gelah kita kalak si pemena erpengarapen man Kristus nggeluh tama pujin man kemulian Dibata. Em tujunna guna milih kita. Gelah kita tetap erpengarapen man baNa, janah dat kita i bas keselamaten si iberekenNa, bage pe gelah arah kita dat kemulian Kristus. Maka i bas si e ikataken Paulus i bas ayat 13, "Erkiteken ibegindu berita si tuhu-tuhu, Berita Si Meriah si maba keselamaten man bandu, tek kam man Jesus." Berarti perpulungen i Epesus enda tek man Jesus. Seterusna i bas ayat 15 si jadi ogenta i bas pekan doanta berngi si peteluken enda. Kai si ilakoken Paulus? Nina, "Erkiteken si e kubegi maka kam enggo erkiniteken man Tuhan Jesus dingen keleng atendu man kerina anak-anak Dibata." Begina berita amin gia ia sangana i penjara. Kai si ilakoken Paulus? "La aku erngadi-ngadi ngataken bujur man Dibata kerna kam." Si pertama kal ilakoken Paulus enda tupung ietehna perpulungen i Epesus enda tek man Dibata, si pertama kal katakenna em kapken la ia erngadi-ngadi ngataken bujur man Dibata. Malem kal ate Paulus enda mbegi perpulungen i Epesus enda tetap erkiniteken man Dibata, amin gia melala kal kiniseran i bas situasi tupung si e. Tapi malem kal atena, maka la aku erngadi-ngadi nina, kukataken kal bujur man Dibata. Jadi kemalemen ate tersendiri man Paulus enda ketika lit kalak si tetap tek man Dibata, malem kal atena. E maka buktina ia ngataken bujur ras ingetna perpulungen Epesus enda kai nina, "La aku lupa notoken kam." Itotokenna perpulungen ndai, la ia lupa notokenca. Kai nge jenda si itotoken Paulus enda? Itotokenna me i jenda nandangi perpulungen enda ndai. Kai kapndu si itotokenna? Si pertama, "Kupindo man Dibata, Tuhanta Yesus Kristus, Bapa si ermulia." Ipujina lebe Tuhan e. Pujina lebe. Kai si pindona man Dibata Tuhanta Jesus Kristus Bapa si ermulia enda ndai? Kai? Gelah iberekenNa man bandu kesah kepentaren. Pertama kal si i bas totona, Paulus berharap maka perpulungen i Epesus enda iberekenNa man bana kesah kepentaren. Sebab si la banci lang, adina i bas Kuan-kuan 1 ayat 7 kai nina, guna jadi pentar si la banci lang atendu arus erkemalangen man Dibata. Maka berekenNa lebe man bana kesah kepentaren gelah ia erkemalangen man Dibata. Kesah kepentaren si uga si nimaksud Paulus enda? E me kapken si pertama nca si peduaken ndai. Kesah kepentaren enda si pertama iarapken Paulus, si peduaken ipindona e me kapken gelah tangkas itandaindu kerna Ia. Sebab kita tek kepercayaenta e tergantung dari penandaita. Adina labo tangkas itandai, kinitekenta pe labo pasti tek. E maka si dua enda ipindoken Paulus, gelah namin perpulungen e ibereken kesah kepentaren. Si peduaken, kesah kepentaren ndai maba perpulungen enda lako tangkas nandai Dibata e. Ise kin Dibata e? Ise kin si maksud Paulus enda? Si uga kin Dibata si maksudna e? Iteruskenna i bas teks enda, e maka nina, Dibata si erkuasa. Dibata si erkuasa, janah patut kita erpengarapen man Ia. Adina enggo tangkas kal sitandai, i bas ayatna si 18 ikataken, alu bage banci ietehndu kai si banci iarapkenndu i bas Dibata si ndilo kam e. Adi enggo sieteh kapndu me sieteh kai si iarapken, banci nggak ya kita ngandalken Ia i bas kegeluhenta? Ia me Dibata si erkuasa. Kai kuasana? Jelas kal ikataken Paulus, kuasana si mbelin e erdahin tengah-tengahta, si ipakena guna mpekeke Kristus i bas si mate nari. Ia erkuasa, sebab kai ngasup mpekeke kalak mate, e me kapken Kristus i bas si mate nari. Janah pe, kuasana e ndauh ganjangen asangken kuasa pemerentahen ras penguasa si la teridah. Kuasa Kristus ndai ganjangen asang kerina kuasa si bas doni enda asangken kuasa si la teridah. Janah pe nina, Dibata namaken kerina si la salit ku teruh tapak-tapak nahe Kristus. Gelah kita tek man Kristus ndai. Bahwa karya keselamaten si ibereken Kristus ndai, erkiteken enggo dibereken Dibata man bana kuasa tamana kerina bas teruh tapak-tapak nahena. Enda me si ituriken Paulus i bas suratna. Uga Paulus enda mbereken ketetapen gelah ula ngobah ukur perpulungen ndai guna tek man Dibata, selaku ia si pengkepkep. Jadi enda lebih man banta serayan, pandita, pertua diaken, emeritus, diaken, kerina kita si erdahin i bas dahin pelayanen, uga kita mencontoh Paulus enda. Jadi sada kemalemen ate kel min man banta, dikune perpulungenta ernalem man Dibata. Janah rutang kel min pusuhta, lako tetap notoken perpulungenta enda. Adi nina Oliver Cromwell, maka nina bagenda, "Bila saya berdoa untuk orang lain, berarti saya tergerak melakukan sesuatu untuk menolong orang lain itu." Berarti kai? tupung sitotoken perpulungenta e, berarti sieteh uga situasi kegeluhenna. Lang adi lo siangka pe kap ndukut situasina, me labo sitotoken. Sieteh ia sitotoken kesehatan man bana erkiteken sieteh ia sakit. Sitotoken ia, gelahna min megegeh i bas perbebenna, erkiteken sieteh ia bas perbeben. Enda me contoh serayan si memang peka nandangi anggotana, kepkepenna, perpulungenna. Ietehna maka totokenna. Si jadi persoalen man banta, pernah nge kapndu sitotoken perpulungenta e? Ntahna kin notoken banta saja kita lalap. Padahal perlu, arah contoh si ibereken Paulus enda man banta, perlu kal kita notoken perpulungenta. Adi nina i bas Yakobus 5 ayat 14 seh 16 i jenda kai nina, enda dahin selaku pengepkep. Maka nina, adi lit si sakit, dilolah pertua-pertua i bas perpulungen, guna itotoken pertua-pertua e ia adina iminaki i bas gelar Tuhan. Pertoton si bage si ibahan alu tek man Tuhan tentu pepalem kalak si sakit e. Malem me ia ibahan Tuhan i bas pinakitna e nari, janah ialemi Tuhan me dosana si enggo ibahanna. Ngatakenca bahwa maka i bas Yakobus 5 ayat 14 16 enda, maka menuntut bahwa pelayan memang dahinan salah sada notoken perpulungenna. Notoken si sakit nina ndai. Adina i bas Lukas 23 ayat 34 pe, Yesus pe ertoto guna kita. La iangkana Bapa kai si ibahanna e nina. Ertoto man banta. Berarti penting kal kepeken guna notoken perpulungenta enda. Janah inget ka Oliver Cromwell ndai, ketika kita notoken perpulungenta e, berarti kita harus melakukan sada tindakan man bana. Mediate kallah kita. Sebab nina, "Bila aku berdoa untuk orang lain, berarti saya tergerak melakukan sesuatu untuk orang lain itu." Alu notoken ia saja, berarti kita menunjukkan kepedulianta man bana. Jadi, Tuhan si nampati kita guna ngelakoken enda, gelah ngasup kita rusur notoken perpulungenta enda, sitotoken ia, sipegegehi perpulungenta e bagi si nilakoken Paulus. Silakoken Paulus enda emkaken pegegehi perpulungen i Epesus. Gelah min kai ndai, ibere Dibata man bana kesah kepentaren. Gelah tangkas ietehna Dibata e. Gelah natehna min kuasa Dibata e belinen asang kerina kuasa si lit bas doni enda. E maka ula aru ateta, janah ikutlah kita ersada ras persadan Yesus Kristus e. Sebab nina ndai, Kristus e me takal janah perpulungen enda me si engkuhi kerina kulana. Kita me kulana si engkuhi Kristus ndai. Berarti kai? Kristus takalna, kita kulana, radu-radu menyempurnakan me bage. Bicara lit pe kita berarti tanpa Kristus, berarti kita tanpa kepala. Jadi Kristus pe perlu ia kita guna menunjukkan keleng atena man banta. E maka mari kita selaku serayan lebe terkhususna tugasta engkapken mpetetap ukur perpulungenta e, gelah ula ngobah ukurna tetap ernalem man Kristus saja. Mari ras-ras kita notokenca, janah situriken tetap kerna kemulian Dibata si enggo sialoken i tengah-tengah kegeluhenta. Tuhan si masu-masu ras si nampati kita kerina. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, arah persingetNdu man kami si ngajari kami, gelah kami tetap notoken perpulungen kami. Pasu-pasuNdu dage kerina serayanNdu Tuhan, gelah ngasup ia rusur nupak-nupak perpulungenNdu, janah ngasup ia rusur guna tetap naksiken nuriken kerna kinimbisan Dibata, bage pe nuriken kerna kuasaNdu si la ersibar tengah-tengah kegeluhen kami. Alu bage, arah pelayanen kami pe, arah kinirsadan kami serayan, perpulungenNdu pe kerina tetap tambah-tambah kinitekenna. Tuhan si masu-masu kami kerina, janah iampeken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu saja. Amin.